«Вопрос нации» нимо ужрад Ижкарын улӥсьёс понна нырысь ик бадӟым праздник. Соин ик кезьыт куазь шоры учкытэк Ижкарысь шор площадьын трос адямиос люкаськизы. Ньыль иськемъем дистанция тужгес трос егит пияшъёсты люказ. Палэнэ ӧз кыле воргоронъёс но. Чапак соос пӧлын тужгес но зол ӵошатскон мынӥз. Нырысетӥосыз пӧлы Юрий Николаев потӥз. Пияш кык ар ӵоже ини капчи атлетикаен выре. «Кросс нации» нимо ӵошатсконлы кема дасяськиз. Бызьылон трасса но капчи ӧз поты. Самой пумаз кужым бырыку гурезь вылэ бызьыны кулэ луиз. Озьы ке но вань кужымзэ одӥг кырыме люкаса, со тямыс километре бызись пиос пӧлысь нырысетӥ вуиз. Спортэз Удмуртиын ӝутыны кулэ али зол. Малы ке шуоно, пыдын бызьылӥсьёс ӧжыт но ӧжыт кылё. Ну, конечно, спонсор туж умой кулэ вал, чтобы пичиос но пиналъёс мед бызьылозы шуса. Ну, бызьыны секыт вал туннэ, куазь но кезьыт, киос кумо, пыдъёс кумо. Ну, мон чидай, финишез ужай. Туэ ужрад вӧсь луонъёстэк ортчиз. Ульча котырын эмчиос ужазы. Трассаез пумозяз ортчыны кужымед ӧз ке тырмы, куректоно ӧвӧл, шуо ӵошатсконъёсты радъясьёс. Кроссэ вань пыриськисьёслы пӧсь турын чай дасямын вал. Шумпотымон соиз но, арысь аре кроссэ ёросъёсысь но тросгес калык пыриське. Туж трос забег, самый массовый забег 4 километра, конечно. Пиос но нылъёс быдэс площадь заполнить карыса, стартовать каризы и мынӥзы дистанция. Традиционно Иже лыкто Якшур-Бӧдьяысь, Алнашысь, отысь, кытын капчи атлетика туж умой вылӥ ӝутэмын, отын соос тоже кросс ортчо. «Кросс нации» элькунысьтымы вань каръёсын ортчиз. Оглом ужрадэ 10 сюрс пала улосчиосмы пыриськизы. Озьыен, спорт азьланьтӥське, выль но выль нимъёсты усьтэ. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Наталья Зернова, Татьяна Кузнецова, Евгения Соболева на пьедестале почёта.